Так вот, Васіль Уладзіміравіч Быкаў — гэта вялікі пісьменнік Еўропы. Не таму, што ён вельмі шмат перакладаўся на еўрапейскія мовы, а таму, што ўзровень яго творчасці, узровень яго мастацкага мыслення, узровень яго вобразу і разумення жыцця, я б сказаў, на вышэйшым еўрапейскім узроўні. Больш таго, ён быў прыхільнікам экзістэнцыялізма, але гэта не штучная была яго прыхільнасць, а натуральна вынікала з яго біяграфіі, з яго жыцця. Так вот, калі, скажем, у Сартра ці ў Камю вы находзіце лабараторныя прынцыпы і даволі нецікава, як на мой погляд, но але шмат хто чытае, то у Васіля Уладзіміравіча вось гэты экзістэнцыялізм існавання паміж жыццём і смерцю, якой ён глядзеў 4 гады ад 41 до 45 года, яно вынікала з жыццёвай рэчаіснасці, жыццёвай праўды. І ўсе яго творы на гэтых калізіях заснаваныя. Але гэта не творы пра вайну, як прыпісваюць яму, што пісьменнік, ваенны пісьменнік, пісьменнік вайны. Не. Это толькі ў аснове яго сюжэтаў, у аснове яго канфліктаў. А Васіль Уладзіміравіч — даследнік чалавечага духа, чалавечай псіхікі і беларуса. Вот што вельмі важна, што ён падняў вобраз беларуса на сусветны ўзровень. Ён паказаў, што гэта за людзі у розных умовах існавання. Бо асноўная яго калізія гэта вынікала са стылю, як яму прыпісваюць. Гэта калі чалавек выбірае паміж жыццём і смерцю. І не таму, што яму так хочацца, а таму, што жыццё ставіць яго такія умовы, што ён павінен выбраць альбо сумленне, альбо смерць, альбо абавязак, альбо смерць, альбо чалавек, альбо нішто. І практычна ва ўсіх творах гэта ёсць. Ці у яго драматургіі «Апошні шанец» тое самае. І вось гэтыя жыццёвыя абставіны, якія былі рэальныя. Мушу вам сказаць, што Васіль Уладзіміравіч нічога прынцыпова не прыдумаў. Асновы яго канфліктаў, аснова яго творчасці — гэта тое, што з ім адбывалася ў жыцці. Можна пачытаць «Доўгая дарога дадому», і вы ўбачыце там шмат сюжэтаў, якія ён уключыў у свае творы. Так вот, у гэтым сэнсе Васіль Уладзіміравіч унікальны пісьменнік. Унікальны, потому што праўда яго творчасці, праўда яго вобразаў такая высокая, што для некаторых людзей, якія там жывуць у камфорце, нават незразумелая. Ну, мы, беларусы, ў камфорце ніколі не жылі. Мы пражылі дзве страшныя вайны, першую сусветную, другую сусветную, рэпрэсіі 30-х гадоў і перажываем страшную акупацыю лукашызма і рашызма цяпер. Таму беларусы ведаюць, па чым фунт ліха, чаго варты чалавек, чаго варты яго дух і чаго вартае жыццё. Вось Васіль Уладзіміравіч гэта падняў у сваёй высокай, вялікай творчасці. Я мушу сказаць, што на мяне вельмі вялікае ўражанне зрабіла яго біяграфічная аповесць. Не, гэта не аповесць, это проста мемуары «Доўгая дарога дадому». І вось тут ізноў жа я хачу расказаць пра унікальнасць гэтага чалавека. Бо калі пачытаць, у якіх умовах ён жыў у дзяцінстве, то дзіву даешся, як гэты чалавек не зламаўся, як ён развіўся, як ён стаў такім высокім і як ён дасягнуў такой вышыні творчасці, волі духа. Ён апісвае калектывізацыю 30-х гадоў. Мне гэта добра вельмі вядома, таму што калектывізацыя у нас на Віленшчыне адбывалася у 49, 50, 51 годзе. Я быў амаль у тым жа самым узросце, што Васіль Уладзіміравіч. І добра гэта памятаю. Гэта дакладнае апісанне, толькі тады было страшней. Тады было значна страшней. Так вось, апісанне таго часу, апісанне таго голаду, той страшэннай здрады, гэтага пераследу. Уявіце сабе, ён апісвае сітуацыю, калі сялян дралі ўсё, літаральна дралі ўсё. І жыта нельга было ні вырошчваць, ні малоць, усё трэба было здаваць, і людзям не было нічога есці. А хадзілі яны ў калгас, і вот Быкаў апісвае: год бацька працаваў, пайшоў у калгас і прынёс за год работы торбу жыта. Торбу. Не паўмяха, не мех, а торбу жыта за год. Рабства было такое, людзі працавалі дарма. У нас у 50-м годзе давалі, зараз вам скажу, 600 грам, не, так, 600 грам на трудодень, у дзень жыта, 600 грам. И 20 сталинских копеек. Это 2 копейки хрущевские, 2 цента американские. Вот такая была жыццё у калгасе. Так это были уже 50-е годы. А потым, калі Сталін здох, была трошкі іншая, але ўсё гэта працягвалася. Так вот, Васіль Уладзіміравіч апісвае гэта страшнае дзяцінства, гэта страшнае жыццё, якое для заходняга чалавека дзе-небудзь там, Францыі, яно проста, ну, выдумка, такога не можа быць. Яно было. Яно ўсё было, і людзі выжылі. Вот у тых умовах беларус выжыў. Гэта проста подзвіг. Выжыць у тых умовах. Ну, Васіль Уладзіміравіч падрабязна апісвае, як гэтыя камбедаўцы, сельсаветчыкі, там, расейцы, якіх прысылалі, хадзілі, правяралі, дзе што ў чалавека ёсць, каб што знайсці, абрабаваць. Так вот, забаранялі малоць жыта. Але ж людзі мелі жорны, малолі на жорнах. Так яны абыходзілі ўсе дамы і знішчалі жорны. Вёсачка у Быкава была 12 двароў, 12 хат, Бычкі. Гэта як вот Дроздава каля Курапат, прыблізна такая вёсачка. Так вот, абыходзілі кожную хату і ў бацькі Быкава нашлі жорны, знялі верхні камень, разбілі яго на часткі, кінулі ў крапіву. І кожны дзень прыходзілі і глядзелі, ці глядзяць, ці ляжаць аскалёпкі. Бо бацька ноччу браў тыя аскалёпкі, абручы, іх сціскаў і ноччу малоў, калі там што было. Калі хто са старэйшых памятае, што было за Пол Потам, Камбоджу, Кампучыі, то тое самае. Прыходзіў чы камуніст, чыноўнік, лічыў грушкі на дрэве. Прыходзіў на заўтра, і калі адной грушкі не даставала, расстрэльвалі. 2 мільёны расстралялі у Кампучыі. У Беларусі расстралялі за 30-е гады, па маіх падліках, 1 800 000. Васіль Уладзіміравіч жыў у гэты час, вот ён жыў у гэтую эпоху. Ён мае такі вопыт, ён гэта дзяцінства, гэта ўсё ўвабраў. Потым вайна, ён апісвае гэта ў сваіх «Доўгай дарозе дадому». Гэта трэба пачытаць абавязкова, хто не чытаў. Вот. І вось такі загартаваны дух, вот такі Васіль Уладзіміравіч стаўся пісьменнікам. Значыць, што я хачу сказаць? Не буду больш гаварыць пра літаратуру, скажу асабіста пра Васіля Уладзіміравіча. Я пазнаёміўся з ім пазнавата. У нас розніца 20 гадоў. Мы адносімся да розных пакаленняў. Але гісторыя зрабіла такое, што мы пазнаёміліся. Пазнаёмілі нас Курапаты. Калі я раскапаў Курапаты, напісаў артыкул, То, ну, я выкарыстаў час, это 19-я партыйная канферэнцыя, калі ўсе чыноўнікі былі занятыя, дрыжэлі ад страху, і можна было не прыслізнуць. Але ўсё роўна рэдактар думаў, што нічога не атрымаецца, трэба, кажа, падтрымка Быкава. Я пазваніў Быкаву, мы спаткаліся, пазнаёміліся, я яму даў артыкул. Вот, і ён напісаў прадмову. А ён быў, вы ведаеце, і лаўрэат прэміі дзяржаўных, і ленінскіх, і гэтак далей, народны пісьменнік Беларусі. Усё-такі чыноўнікі неяк вымушаны былі з гэтым лічыцца. Рот не раскрывалі на Васіля Уладзіміравіча Быкава, як на другіх. І Васіль Уладзіміравіч у значнай ступені сваёй прадмовай дапамог, што гэтая праўда пра Курапаты прабіла сабе дарогу. Васіль Уладзіміравіч у жыцці быў вельмі сціплы чалавек. Як правіла, на з'ездах пісьменнікаў ён, як правіла, маўчаў. Ён умеў выдатна валодаць сабой. Это зайздросныя якасці чалавека. Зайздросны. Ён умеў змаўчаць там, дзе другія не маглі маўчаць. І, змаўчаўшы, ён не забываўся, пра што ішла размова. І вось Васіль Уладзіміравіч у пачатку 60-х гадоў выступіў сваімі вядомымі творамі ўжо, і яго рашылі камуністы, што называецца, угробіць. Это была такая атака, это такі быў пераслед гнюсны, я якраз быў на другім, там, 61-62 год курсе, і нават педагогі, якія там выкладалі КПСС, там, ну, камунізм, яны не прамінулі, каб нагадзіць на Быкава. Это быў такі пераслед. Але ў гэты час адбылася перамена ва ўладзе. Хрушчоў быў зняты, появіўся Брэжнеў. Магчыма, гэта паўплывала. Магчыма. Таму што нехта там з разумных зразумеў, што, ну, вялікі пісьменнік, калі яго угробіць, як там Салжаніцына гробілі, усё, можа быць, гэта ім будзе не карысць. Давайце мы яго маркоўку дадзім, давайце мы яго прыручым. І вот яны пачалі яго прыручваць. Прэміі далі, так сказать, на высокім узроўні, ўсё. Быкаў узяў, але не прыручыўся. Ён застаўся самім сабой. І вот у гэтым сэнсе я лічу, гэта вельмі грамадзянска правільная паводзіны пісьменніка. Некалі Гётэ казаў: «Твары, мастак, не гавары». Талент – гэта дар Божы, ён не кожнаму даецца. А такі талент, як Васілю Уладзіміравічу Быкаву, Бог даў, ну, немногім даў на 100 год такі талент. І яго, жывучы пад акупацыяй, яго можна было лёгка загубіць. А трэба было жыць так, каб аддаць, як Купала пісаў: «Я плаціў народу, чым моц моя магла, і зноў спутаў на свабоду, зноў сцены для святла». І Купала ў тых жудасных умовах, калі Бэндэ з пісталетам над ім стаяў і загадывалі яму пісаць там «Слава Сталину родному», і ён вены на жываце перарэжу, хацеў самагубствам кончыць жыццё. І ўсё ж такі ён пісаў для бацькаўшчыны і служыў народу. І бальшавікам прыйшлося яго проста забіць, як Купала. Так вот, гэта вельмі важна у такіх умовах служыць народу, служыць літаратуры і выжыць. І гэтым Быкаў паказаў таксама сваю вялікую духоўную моц. Духоўную моц як асобы, як чалавека, які разумее, дзе і дзеля чаго ён жыве. У нас шмат было такіх людзей. Геній быў у нас Лучанок, это гений, поверьте, это гениальный композитор. І ён засядаў у прэзідыумах, ён падтрымліваў усё савецкае, ён быў камуністам, усё это. Але ён пісаў тое, што трэба было народу. Калі б гэтага не было, калі ён не засядаў бы ў прэзідыум, яго б не было ні. Мы не мелі б такога генія. Мы не мелі песняроў у такім разе. Вот мудрасць барацьбы творцаў у цяжкім часе. Быкаў быў мудры чалавек у цяжкім часе. І наступнае, што я скажу, пацвярджае, што кажу перад гэтым. 88 год. Утварэнне Беларускага народнага фронту. Быкаў зрабіў рэзкі паварот. Ён стаў на бок адраджэння супраць камуністаў. Толькі Барадулін і Артур Вольскі. Больш ніхто з Саюза пісьменнікаў не зрабіў такі выбар. Быкаў зрабіў выбар беспаваротны і канчатковы. Ён уваходзіў у Союз Народнага фронта, і ён усюды ездзіў з намі і выступаў перад людзьмі. Ён уваходзіў у маю прэзідэнцкую групу. Ён стаў патрыётам-адраджэнцам. І гэта, конечно, наклікала на яго шмат ненавісці, шмат брыдоты. Быў такі журналіст, я ўжо вот как раз сёння забыў яго прозвішча. Это быў агент, які сядзеў у Маскве. І ён у газеце «Правда» абазваў Быкава паліцаем. Літаратурным паліцаем. Это чалавек, які прайшоў всю вайну, які напісаў такія творы, які быў пахаваны, як кажуць, жывым. Вот іх узровень, яны яго абзывалі, не зналі, што рабіць ужо ад злосці. А Быкаў ведаў, на што ішоў. Ён знаў, а ён зрабіў выбар за свой народ. І, конечно ж, паплаціўся, але ён не шкадаваў. Паплаціўся калі прыйшла эта русская банда, Лукашенко, все вот эти люди, вот яны вымусілі яго выехаць. І ён паскакаў всяго этого жыцця, бо это вельмі цяжка в эміграцыі. Мы з ім перапісваліся, гаварылі па тэлефоне, спатыкаліся, вот, дзяліліся думкамі. І галоўнае, што я прасіў яго, ён па сваёй узроўню свайго мыслення, ён бачыў у першую чаргу трагічныя моманты. І ён вельмі балесна думаў, што можа чакаць Беларусі, беларускі народ. І часта ён выказваў такія, ну, думкі трывожныя. Не сказаць, как песімістычныя, нават і песімістычныя, але это быў такі песімізм з надзеяй, каб яго абвергнулі. Это как Янка Купала, это инверсия, скажем, в своих творах, как писал «Сон на кургане», вспомните, вот. Это как бы прием такой, что я вот кажу так, что вот, а вы мне абвергнеце, вот, что я хочу надзею свою оправдать. Нешта падобнае было у Быкова. Але, шчыра кажучы, я трошкі этого пабойваўся, і увесь час у нас было такое, как нейкія моманты, якія перажывае наш народ, каб сказаць іх по-другому. Таму што так яго зневажалі, гэты выдатны, гэты хороший народ. Яго, як кажуць, абувалі ў лапці, абзывалі яго там мужиками, чым только не абзывалі па сённяшні дзень. То яму трэба падтрымка. Яму трэба паказаць, што ты хороший народ. Вот это люди наши 4 года назад вышли на пляц. Миллион людей вышел. И что вы чулі? Верхов, Совков, от Москвы, так сказать, и до Варшавы. О, какие они дураки, они тут это самое, туфли это самое здымают, как на лавочку пойти. Вот что их усіх задело. Культура наша. Культура. Бо что показало 20-й год? Вялікі культурны народ. Жыццярадасны, вялікі культурны. Так, мы все остальное мы разумеем, что так не змагаюцца з бандытамі. Але мы показали, что это вялікі культурны народ. Быкаў гэта цудоўна разумеў таксама, але яго заўсёды мучыла трагедыя нашага народа. Ён вельмі перажываў, ён бачыў у будучыні, што нас чакае. І сапраўды, вот то, што ён бачыў, мы перажывалі. Так вот, заканчваючы пра Васіля Уладзіміравіча, давайце разумець, што гэта не выпадкова яго назвалі сумленнем беларускай нацыі. Бо яго сумленне ў яго творах, у яго жыцці, у яго пазіцыі, яго ўспрыняцці ў свеце. Это вялікі еўрапейскі пісьменнік. І ў некай, ну, не то, што ў некай значнай ступені, Еўропа. Яшчэ да яго не дарасла. Наша задача, нашых літаратуразнаўцаў, нашых мастацтвазнаўцаў, а гэта будзе, як будзе вольная Беларусь, раскрыць веліч Быкава так, перакласці на еўрапейскія мовы, каб яны ведалі і разумелі, што такое беларуская культура, якая тысячу год асноўвалася на нашым Вялікім Княстве Літоўскім і на нашай старажытнай культуры. Жыве Беларусь! Жыве!